Ez Tavij a. Belê. Ma askar de bî. Askar, askara o çax mi nîday vêrî vatên, vatên pisingon leyîr hewelnê, pisingon. Belê. Pisingon leyîr hewelnê, va wellay tiya hezaz virazîyeno. Belê. O tarîx de. Hi seke uca ra vejî vat hezaz kot ci. Uca ra ûmê şî Suelaxan Qasma. Belê. Uca ma mend, tira va zaf tay çendî mend, ez nizana, bacî muhacirî Urisî ma şî Urfa. Ma şî uca mend, nomê dew Çiraxin bi. Tira va kom babê mi uca mend. Şima Urfa şî Siwêrek, yo? Siwêrek de bi. Ha, şima şî Siwêrek. Nomê dew Çiraxin. Way babê mi uca zewecna, çend ser uca mend, bacî rin uca kot ra mi Qasma. Durumê min hol, zengînî. Belê. Belê. Bacî tane û taka Çolîg cuyên, Tabii. Ti çi wext ome îtya? Serr bad deprem ez ûmeya. Bad deprem ya. Belê. Serr bad deprem ûme îtya bereqe, mi virazîya bistan mi yo bereqe da. Û bacî son tîya hin arasa çi mi mend, bon çî tê viraşt. Peki gencî senî vîyert apo? Gencîyê ti? Gencî çetin vîyert, zwar vîyert, rehet vîyert? Gencî mi Îslamtî olarak birebir bi. Belê. Îslamtî olarak alim dew ma bî. Ma dest û çep ra şinasna, helal heram ma zanên. Allah bîner şikir memnun a. He. Guro xirab nîkerd. Wendî şontî kerd, pes ma bi, mal ma bi, gueşt heram çirî xu pek nîkerd. Belê. Bilerek ma alışveriş nîwerd, ma alışveriş kerd. Wellahî mendî hevalin alışveriş kerd, mi çira Allah ra ayrı mi xîyanet nîkerd. Wellahî çira vêşan nîmenda, dêndar nîmenda. Allah şikir habîyanan ra, êrê pes Allah pîl. Îson raşt bi, evina îson zehmetê nîyoncena na dinya zaf. Wellahî hol hol, xirab xirab, çi biker, niyet hol hol, niyet xirab xirab. Wextê niyet xirab, ti van qey pêro xirab, niyet hol, ti van qey pêro hol. Belê. Görüş mi eno. Yo wextêk mi, yo xal dadê mi bi. Hecî Sidîq Mêzget ra. Ez zana, he, mi va, mi hene dûrî ya dî eşya cê î. Mi va xalo, mi va ti mi rê yo duayêk bikir. Va hene onîya mi ra têk pa mend, têk vindet. Va duayê înson, înson dest a. Va ti baş îb, va Homa ti rê yardim kên. Va ti zehmetîn nîyoncên. Va binêk duayê înson, înson dest a. Mi hin oca hin fom kerd. Niyet hol hol, niyet xirab xirab. Xirab, aynen. Aynen. Va kere ku niyet hol, hol, û niyet xirab, xirab. Aynen otir. Peki, apo ti gencî, ti celî conî, ti çi gure kerdin, ti çita wa meşgul? Alışveriş kerdin. Alışveriş çitay ser? Kavir rê bî. Tişkî, dewar, ez zafê mi kavir, alışveriş kavir kerdin. Ti ticaret, gurê ticaret kerdin. Ticaret kerdin, evet. Ticaret tera hes kerdin, ticaret? Zaf, zaf. Bu di kavir merg mîre kot rîyaş. Ca wiriştî şin qey di kaviro. Mesela. Misal. Ha, misal. Eke va çarşî cêr zêr ro kerdî, nişkayîş. Gencî hol ê, extîyarî binêk zehmet a. Allah binlerce şükür. Tabî gencî holîyay esta, extîyarî têk rindîyay est. Îson binêk, Allah, tim, tim Allah'a şükür. Von koncî extîyar koncî kî de, von o kî merhemet, rehmet. Allah bir şükür. Nîben kêm. Allah şükür. Vallahi Ömer'i qal bikir. Xolmê mi dinya bîya desmaj nîşan metbax. Dinya ti mi ci rê bikî bîya desmaj nîşan metbax. Yanî înan bikî. Maşallah. Peki, apo, tabî ti dî, wexton verîno. Eka in çî nonî binêk hena dîyo wera, binêk bîyo tay, şefqet, merhemet, heskerdiş binêk bîyo tay. Zaf ferq bî. Zaf ferq bîyo. Mesela qisê, mesela yo xatirêkê dadî bi, yo xatirêkê babî bi o wext. Yanî dihanê zîyede zê ekê. Gorê mi eka binêk bîyo kêm. Peki, qisê dadî, qisê babî, mesela bentê ti û dadê ti çitê şima senîn bi? Dadê mi vat lawo, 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 çê Musab qe tucarê, çê Musab pîyaximê dest de. O dua kerî vat tay bûyr, tay bixebit zaf bûyr. Belê. Ena duayêka weş a. Mi hên xatir ci ra nîwaşte teber zî nîkotêne. Deme tu cê ay zonêne, a zî ti çira zerr nêşiknên. Nê. Ay sana duayêka zerra deme tir kerda. Zaf dua kerda. Ti zî dinya zaf zehmetî nîyonta. Nê, mi nîyonta. Peki, ti dî dinya virazîyên mesele yên îson sara, îson zehmetî oncên, çî, îson çîyon vînen, hena ti zehmetî ya gird çirê taba ome ti sara hena zehmetî. Yanî ti zaf zehmet ont dinya. Gorî dinya, hêt dinya ra. Îdare dinya. Îdare dinya ra. Qet'îyen. He. Qet'îyen. Îdare dinya zehmet nîdîyo. De Allah bir sarsıntı martı fa tefa virazî la mi nîdî. Belê, belê. Peki apo, êmşiz şewê xeyron a. Homa von êmş kom çita biwaz, von wa deston xwu aker wa biwaz. Allah biyar wî. Îsraîl. Pekî, ene êmş ser hena yo qisê ti est, tu vaj êmş ser? Dua ummetê peyxamberî, îmanî, dînî. Însan êmş senî bivîyar? Nimaj bikero. Xwu rê dua biker, awla seke. Meşke sağ rajî biger. Pekî apo, gencon ir, xuerton ir, yo qisê to peyîn ma vaj. Wellahî, zaman xwu zaf ra ma koçe. Zaman xwu qe o çax ke heya, heya diya wera. Şefa rehmiz diya wera. Heya diya wera. Qeya çinya. Şefqet. Yon ti von bi şefq bên, bi rehm bên. Bi rehm, şefqet baş. Ma pêro o qedî bînî ma se. Dinya zaf bedilîya wa pan het ra. Wext vêrin ma vaj yo cêk ra bomên, hemin dîn arî şîn qey î. Muzafir ma zaf, muzafir ma zaf, zu wesayît çinîye bi, mi ticaret kerî. Qalî var, suela xona, pêşa şare şinasên, omên, Allah bînde çi, dadim zaf cihadî. Ha xonme mi ha dadim, ordu bomê ki, ez yek goşe sarî, o çax. Dadê min xonim cihadî, cê muzafiran zonên. Apo êmş roj xelas o. Înşallah, înşallah. Bi ummetê xwu bixeles. Amîn. Çê qesîdek mesîdek ti vîr dest a, ti ma ra hana binêk biwon. Ey baş. Ê de ma ra kerem bik yo baş. Şikir biko min vî halê, Sidiq Behro Zülcelalê, ey pêxembero ber kurman da li dinalê, kurman hebîbê mi reşo, ketê ser zimana li dimeşo. Homa pêxember ti ra razî ba xo. Veng ti zî weş apo. Qesîdê ti zî weş îb. Homa ti ra razî bi. Ez zî hena yo kilm, ez zî yo molud hena qas yo di deqê binêk biwin. He, înşallah. Veng mi bila qas ti weş nîyo. Ez binêk gayret kena înşallah. Hemd bi hed bo Xudayê alemîn, ew Xudayê daye me dînê mubîn. Em kirine ummeta xeyrul beşer, tabi'ê wî muqtedayê namwer. Ew Xudayê malikê mulkê ezîm, daya me mîrasa Qur'ana Kerîm. Dînê me kir kamil û nîmet temam, yanî da me Ehmed û Darusselam. Ew Xudayê bênezîr û Zulcelal, bêmîsal û bêheval û bêzewal. Raziqê bê deste û pa mar û mûr, alimê sirra negotî ders dûr. Belê. Homa ma bid qê xatir înon. Amîn. Homa ma înşallah Allah ma afû biker. Allah ma dest bilmiran nêker. Allah rajû nimaj ra nêker. Allah ma zikrê îbadetê nêker. Allah ma şefaet pêxemberî bêhîvî nêker. Amîn, amîn. Na şew Allah Teala kam dua ke Allah Teala duayê qebul biker. Belê. Allah kenab cenab xu belay Îsraîl û Amerîka bid. Amîn. Allah bisilmanan muwafeq biker. Amîn, amîn. Allah şima razî. Homa ti ra razî. Ti bêr xumar ke ma omê ma bî mêmon ti. Homa kêmîyê şima nêdîn.